Короче, основная задача заявка, сколько лошадей мы заявили, чтобы все лошади пришли в офигенной кондиции. إذا فقرة زرت تفرز ساقركم ردروك أفدا فحذر فشخة شيء فكرة الحمد لله دور فز نقولش كل ساعة نقص كل مكسور من زغوسمو بديت دكينو برا فوس فام استمدي لقباهم دي فم بجي فقون دم بجي فقون تسجع دنبات هوكو وغناكي فيشت وغناكي دوجي فيشتوك كاتكوا أدغت كمرة أدغش كمرة شما وانا قاتيش طبطاينا وا هذا الجاجة приютом фишт приютарат зежа амона Кабартай, Черкесские, ШАГДИ, Краснодарский край, Шапсахия отжал столочник. Нахмед Хамзаки Азатых. Салам алейкум. Добро пожаловать в наши ряды. Сегодня Шаухаса межрегиональная выступает с ворот Лаганака. И идем на приют Фишт. Кабарда, Черкесия, ШАГДИ, Краснодарский край. Всадники Шаухаса. Добро пожаловать. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يغوش خدي شبخور. أدغشلابكم نوبة زي мероприятие غجابدي أدغيم أدغخ يابم زرزيكم بدو أدغزيكودي قبرديم قجا Черкесском قجا Краснодарский край قجا أدغжаляшка أدغшком тесу نوبة торжественную за удох маршрута. Я почти 100 километров ирику. أدغاشي دوكلاكونو أدغاشلو دوكلاكونو زرتيس زرزازغر زغروور شرة أدغاشرة قد غشغوانو من мероприятий دوغوش مغا ميس ميشاسم زودوخ الحمد لله يا بجا هو داخو هم تخيغاخ من мероприятий تزخوهم دي قوشنغا يغبدو ديني يغبدو تزخاتو أدغازر زوي تخو ما شاغوهم قد نغسا تعرف غبسوف غزرقوا خط غوان في بلاغ ديواب أدغيم ما شاء الله. Плата Лаганаки. Живописные красивые места. Неожиданно, совершенно не ожидали. Увидели праздник людей, воодушевленных, счастливых, которые готовятся к этому празднику. Готовятся к этому празднику лошади, костюмы. Все нарядно. И чувствуется, что коренной народ этой земли Hey!
Assalamu alaikum, брат. Selamun aleyküm. Фнево того, фнево.
долго будет. Синадах, Таджу, Ханади. Ну там 6-7 километров. تعهد وزيقوا توقف الرجال الحمش كردم يستحنا فيشتي يلا مش الوالد غري مشواح شغري مشواح زجري كابيتان كوب زاتيغا بسحارة شو زاتيغا بسحارة تزغسو يعني ولا بخاشو تزغسو فيشتي جاو عادي قلت شو ناكم تيتو شو زاتيغي عادي قلت وي غوت زدك واحد أمه Кабардем дрити драгуай таро, кабардем дрити. Супатаро мадигеян. Мбрам гуафраква. Шутесо, шум фашаси. وقفتي حاجات